I movie iye ngakwi-chocolate, nazi i-chocolate isiveze sesi. Siqale isandla. Abuze, sesingabani sesandla? Asisandla. Okay, fine. Let's see. Kuzawuqhubeka ntoni kwesasandla? Iphi chocolate? Ibambile. Okay, masepokothweni yakho. Siyibonile ichocolate ingena apha. Akuyityala kodwa iphi? Ayikhuphe ke ngokwakho. Mustin. Okay. Security guard. Zana. Thathe. Nansi ichocolate esandleni. Fonela amapolisa. Zingene zagopro kuthiwa na lady lakwabani. Hayibo. Andinoke hlebelele. Haleluya. Umamkele uJesu. Kodwa uhamba ngokwenyama. UJesu utshele kodwa uhamba ngalo nyama yesiphoxo. Nyama yesiphoxo. Ithi ke ukuze ube safe, walk by spirit. Walk by spirit. You are safe. Masaba, ukhona onale NIV version? Uverse 4 ke. In order that the righteous requirement of the law Mamen, the righteous requirement of the law might be fully met in us, Yes, must be fully met in us. The righteous requirement. There is a requirement that must be met. Must be fully met, not half. Fully met. Go, my sister. Who do not live according to the flesh, Man, awunamnika enye imic. Naku umshumayeli. Sowushumayela sobabini ke dade. Ulivuthele ilizwi. Yiza kwicala kwakuthiwa. Ay, Jesus. Sizawutsheluza sobabini. Ayizoba ndim ezawutsheluza. Haleluya! Amen. Sisekwenzela abantu abatsha ayivamanga izipikers beyi-two. Sunday izipikers ozozibona two. But in the youth service ziyi-two. Because it's a model Amen. of England. Amen. Kodwa abantu abatsha, it's a model from England. Hallelujah. Asiye uthini uverse 4? In order that the righteous Mamela ke sisi, mamela. Ungavumi ngibaphoxe othishala bakho ne. By the way, I am of them. Oh yes. Ndifuna uyibona laa nto siyenzayo uba uyayenza nalapha enkonzweni. Kwakuthiwe ke ngelaa xesha umfundisi erediyo, khawuqala isivakaliso utsho ngamandla. Andithi xa ufake ikhomini uyekelele. It's after the call. Eh? It's after the call. It's after the call. Okay. No. Iyaqala. Iyaqala. Let's go. In order that the You righteous can do better. Kunoko. In order that the righteous requirement of the law might be fully met in us, who do not live according to the flesh, but according to the The righteous requirement must be fully met in us who do not live according to the flesh. I-requirement ithi masingaphili ngokwe-flesh. That is a requirement. And that requirement must be fully met. Not halfway. Must be fully met. Masihlangabeze nakanjani. Sihambe ngomoya. Singahambi ngonyama. Those who walk according to the flesh, their minds, they set their minds to the things of the flesh. Nansi ingozi. Kuzawuba yi-mix masala ebandleni. Kukho abantu be-flesh, kukho abantu be-spirit. Abantu baka-spirit bafuna iinto zika-spirit. Abantu be-flesh bafuna iinto ze-flesh. In one roof, in one roof, there are those who do not meet the requirement. There are those who are trying to meet the requirement. Find yourself, where do you belong? Which side? Which side? Don't cha cha cha. Where do you belong? There are two sides. There's no one in between. Asiva up, no in between. Two. Let's go. But those who live in accordance with the Spirit have their minds set on what the Spirit desires. And those who live according to the Spirit, their mind is set to the spiritual things. They need things from heaven. Oh Lord, oh Lord, Bafuna into zikaThixo. oh Lord, Jesus Christ. Ngoba they walk by spirit. Their mind is in need of the spiritual things. No, Let's go. The mind governed by the flesh is death, Mama, the mind governed by flesh is death. Ndifuna la version ithi carnal mind. Akekho into eshoyo. For to be carnally minded is death, but to be spiritual minded Imake bhuti, subaleka. For to be carnal minded. That is the vocab that I want here. Kubantu abatsha. Okay, let's change. Well done, my dear. Woza, my brother. Woza that. Americanized. Ita. For to be carnally minded Ngawubamba abafana. John, let's face that. Siswinga, siswinge kunye ne. Yeah. Yes, gawuyeke tata. For to be carnally minded is death, but to I mean, I like that name. For to be carnal. It's a vocab for young people, ne? Yes. To be carnal. Yes. Amen. To be carnal. Now, uzama nje uphepha u-flesh. Utsho ngesingesi esimnandi. Yeah man, my brother, you are so carnal. Ancume na ucifana uthetha kanye. Uyaxelela, yeah. Usenyameni. But usebenzisa igama elimandi, nice vocab. Eh? For to be carnal minded, underline. Uba ngaba ingqondo yakho iqhilele ifune into zenyama, kuzakwenzeka ntoni? For to be carnally minded is death, You are facing with death. Ujongene nokufa. Njengoba ufuna yonke into yakho ukholisa inyama, ujongene nokufa at the end. but to be spiritually minded is life and peace. Mamela, to be spiritual minded. Yeah, man. Everybody needs peace. Amen. Peace in you. Hallelujah. Iqala kuwe peace. Wonwabe. Babuza abantu ewethu wancuma wedwa wenze njani? Hey, you feel peace. My God, Jesus. Hallelujah. Akho ntshingi. Khona le nto man ikwenza u-smile. Hallelujah. Yewethu awuguli ne? Uhamba uthetha wathi. No, that person is in peace because he's spiritual minded. Hallelujah. The spirit provides peace and provides life. Jesus. Jesus. Let's go, my brother. Go, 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 go. But to be spiritually minded is life and peace. Yes. Because the carnal mind is enmity against God. The carnal mind, the next step, the carnal mind is enmity to God. Yo. Ulitshaba kuThixo. Irrespective you worship, irrespective you pray, uthandaza abantu bancwina endlini, Yo. but uthandaza. Itshaba likaThixo. Umthandazo liciko unkabi ngendaba. Amagama uyakwazi waphetha xa ethandaza, uyawatsala amagama alibeke kwancwine bonke, atsale elinye alibeke, akangxami, atsale elinye, zincwine zalo. Unkabi liciko, but to God is an enemy because he's using his carnal mind or her carnal mind. He's not using the spirit. That is a danger. That the young people must be spiritually developed. Otherwise, they are the enemies of God, whom they worship. It is the enmity to God. Bubutshaba kuThixo. Ungabi nayo umoya. So indaba kamoya is not a choice. Do you agree with me? It's not a choice, it's a must. Everybody must be spirit filled. It's not a choice. It's not a choice for certain people that are spirit filled and others not. No. You must know, if you choose to remain carnal, it is enmity to your God that you worship. Let's go, Budi. For it is not subject to the law of God, nor indeed can be. So then those who are in the flesh cannot please God. Another point, those who are in the flesh cannot please God. God is not pleased in God. Kanti lithi ilizwi lenkosi, intandane yakhe uyiphilele ubuthongo ebusuku. Njengulele nje umile uJehova uthi ndingamnika ntoni lo mntana? I am pleased. Iworks zakhe, I am pleased. Indlela enza ngayo, I am pleased. Amazulu ame ngenyawo leyo. Abuza nentoni esingamnika yona? No, Jesus. Singampha ntoni? Yo. Njengomzali ecinga ngomntanakho omkhulisayo, uthi uvela emsebenzini iinyawo zitshisa, athi xa uvela phaya, hehe, mama, eze negwafu yamanzi ashushu, uwathe tyiwa, athi, "Mams, khulula isihlalo, khulula isihlalo," akufake, akumasaje apha emanzini. Hehe, wena uthi, "Yhu, lo mntana." Xa esuka apho nale bhafu yamanzi, amanzi seshushu phaa, ithi ukhupha udini, ukhaba inyawo esofeni, utsala u-incline, uthi athi, "Ngayitsale mama," athi, "Ngawutsale tata." Ukhumbula utatam, ndinezi zinto, ndiyile nto ndiyo ngulotata, ndinje nje nje ngulomama. Yo! In return wena ukhangela nayiphini into eshop, ngiyamthengela ntoni kangacele nto, kodwa you see the need because you want to please into akwenzela yona. Nawe ukhangela into ozamvisa kamandi, ndingenza ntoni umntanam ndimvuyise? Ngenye imini uthi, "My dear, khawujonge phaya, look at that, look at that." "Oh mama, uyintalela mntana, I need this." Hallelujah, because you are pleased. Yo. Indlela enza ngayo. Oh, yini Thixo wam. Andithethi lo mntana mama ngosowubuyile emsebenzini, funeka uphinde ukhangelane nayo, kanti ibona uba kubanda ceke endlini, awuyazi noma mawuqale ephudini, umnyama. Yazi indlu ufika kuyo uhlambile, uvele emsebenzini, kasufikele endlini ewoma. Hallelujah. Umntana ebethe manini, yo, babe niqonda, bantwana bam, jonga lichiza elo, jonga lichiza, ubani lutho noko. Once a while xa umbona engena phaya umamfene, qonda Thixo, bakhona abazali umamfene. Oh. Umbilisela amanzi. Kulo mama. Jesus. Jumpers. Amen. Jonga ichiza lapha. Ntomnje. Before ucela nantoni ofuna uyicela. Ungadimandi because kutsho esikolweni. Mama, kuthiwa masenze into ethile. Iyayigibisela nje le nto ethetha, yes. I-right. Kodwa indlela ecela ngayo. Kodwa manga uqale kwenye indawo umasaje. Umarinate. Before uthethe. Marinate man. Sithi kulosithathu. Masabe bhuti. Verse 9. But you are not in flesh, but in the Spirit, if indeed the Spirit of God dwells in you. Now, if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not his. Another point, if you do not have the Spirit of Christ, you are not belonging to him. It says you are not his. The Spirit liphawu. Liphawu kaThixo kuthi. UThixo uyasiphawula ngomoya wakhe. Usibona ngomoya wakhe abakhe. Just like umalusi, iigusha ziyafana. Kodwa zahluka umalusi endlebeni. Ukhangela iphawu. Hayi, yasekhaya le. Yefona unibona njani? Nantsi iske nevetrah. Liphelo lasekhaya, nantsi inkonja. Bayazazi ngabalusi. Bona ngephawu. Uthi ongenayo umoya kaKristu ayingowabo. Yo, Jesus. She might be singing, she might be praying, she might be preaching, but it's not mine. Yo, my God. Gqibezela, madoda. Verse 10. And if Christ is in you, the body is dead because of sin. If Christ is in you, qiniseka nje ngoKristu bekuwe. Le nto ihlupha izazifela. Oh yeah. Shika. Le nto ithe My God. Jesus. hluphayo apha emzimbeni. Hey. Umzimba unento ezihluphayo. Jesus. Yo. Umzimba. Hallelujah. Sithe apha izolo, ubonakala uphila. Ngathi kanti ekuphileni kwakho ade akwenzise ezinye izinto. Jesus. Ngoba umzimba uthe u-active kakhulu. So ke ngoku uJesus funeka angene efake emane efake ii-breaks. Hallelujah. Oh, my Awufane kuhalala ngomoya. Uba kwixesha umzimba osowuphuza kuthi gqi inja. Uyiba kuthi No. Jesus. Inja le. Phantse ndayilimaza. Ubungayekela inyama uyozibona kwenye indawo. So, into Christ, when he's in you, the body is dead. Hallelujah. Hallelujah. Check yourself. Thank you, Jesus. Check yourself. Let's go. Finish up. But the Spirit is life because of righteousness. But if the Spirit of Him who raised Jesus from the dead dwells in you, But if the Spirit of Him who raised in Jesus dwells in him, dwells in you, the Spirit of God that raises Jesus. Hey, this is not the ordinary spirit. Hallelujah. It is that spirit that raised Jesus from the dead. Avuleke amangcwaba. Inkosi yethu ayikho ngcwabeni. Ngomnye umoya lo. Ithi mayisengaphakathi kwethu. In summary, xa isengaphakathi kwethu, the bodies ogulayo uyaphila. Hallelujah. Ngoba kukho ukuphila ngaphakathi. Haleluya! Unceda impilo yethu iphile no whether sidlule kwi-COVID, because the Spirit of God dwells. I know. Jesus. Ithi xa ifika ingonyama yajuda ikhona, igquma ithi, No." Jesus. Uhambe wrong. Hallelujah. Uhambe wrong. Jesus. The Spirit of God must dwell in us for our safety. To have the Spirit of God, it is our safety. Brother Kabusa, yiza mfethu.